Bonjour à tous. Herkese merhaba. Bugünkü dersimizin adı Dire quelle langue? Türkçesiyle hangi dil olduğunu söyle. Bu derste 2 diyalog izleyeceğiz. Böylelikle cümle kurmaya ve yeni kelimeler öğrenmeye de başlamış olacağız. Bu arada kısa bir hatırlatma. Daha erken video yüklemeyi düşünüyordum ancak hasta olduğum için şu anda sesimin de biraz bozuk olduğunu fark edeceksiniz. Sizden çok özür dilerim ama derslerden geri kalmanızı istemediğim için bu sesimle de olsa kayıt yapmak istedim. Teşekkür ederim. Hazır mısınız? Haydi başlıyoruz. Vous êtes prêts? Alors, c'est parti. Bonsoir, je m'appelle Denise. Je parle turc et français. Et vous? Vous parlez quelle langue? Moi, je parle turc, anglais et français. Şimdi diyalogumuzun ilk kısmını zaten öğrenmiştik. Neydi? Bonsoir, je m'appelle Denise. İyi akşamlar, benim adım Deniz. Peki devamında ne duyduk? Je parle turc et français. Türkçe ve Fransızca konuşuyorum anlamına geliyor. Je parle turc et français. Dediğim gibi Türkçe ve Fransızca konuşuyorum anlamına geliyor. Cümleyi inceleyecek olursak ben ile başlayan cümleleri görmüştük. Je m'appelle derken veya ne öğrenmiştik? Je vais bien derken hep je ile başlıyorduk. Yine aynı şekilde başlıyoruz. Yani ben diyerek başlıyoruz. Je koyuyoruz. Sonra fiilimiz olan konuşmak kelimesini ekliyoruz. Je parle ve hangi dilleri konuştuğumuzu söylüyoruz. Burada gördüğümüz Türk ifadesi anlayacağınız üzere Türkçe demek ve Français ise Fransızca anlamına geliyor. Peki ortadaki kelimesini hatırlıyor muyuz? Evet, ve anlamına geliyordu. Yani Türkçe ve Fransızca konuşuyorum demek için kullanıyoruz. Şimdi tekrar edelim. Répétez après moi. Benden sonra tekrar edin. Je parle turc et français. Evet, diyalogumuzu incelemeye devam edelim. Et vous? Vous parlez quelle langue? Şimdi et vous soru ifadesini zaten öğrenmiştik. Ya siz diye sormak için kullanıyorduk. Peki burada nasıl soruluyor? Et vous? Vous parlez quelle langue? Evet, ya siz hangi dilleri konuşuyorsunuz demek için kullanıyoruz. Şimdi öncelikle parantez içerisinde gördüğümüz S ne anlama geldiğini açıklayayım kısaca. Buradaki S ifadesi aynı İngilizce'deki gibi çoğul yapmak için kullanılıyor. Parantezdeki S'yi görmezsek siz hangi dili konuşuyorsunuz diye çeviririz. Parantezden S harfini çıkartırsak, tabii her iki parantez içinde geçerli bu. Hangi dilleri konuşuyorsunuz anlamına gelir. Sondaki harf telaffuz edilmeyeceği için her ikisi de aynı şekilde okunuyor. Şimdi devam edelim. Vous parlez quelle langue? Quelle hangi anlamına geliyor? Langue ise dil, yabancı dil anlamına geliyor. Şimdi tekrar edelim ve devam edelim. Et vous? Vous parlez quelle langue? Evet, nasıl cevap vermiştik? Bu kısım önemli. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Moi, je parle turc, anglais et français. Çevirecek olursak ben Türkçe, İngilizce ve Fransızca konuşuyorum anlamına geliyor. Peki baş kısımdaki moi ne ifade ediyor onu inceleyelim. Şimdi Türkçe bildiğiniz gibi sondan eklemeli bir dil. Türkçe'de nasıl yapıyoruz? Mesela Fransızca konuşuyorum diye bir cümle kursam, konuşuyorum dediğimde sondaki ekinden konuşanın ben olduğunu anlarız değil mi? Peki ben kelimesini vurgulamak istersek, yani ben Fransızca konuşuyorum diye ekleme yaptığımda moi ile ben kelimesini vurgulamış oluyorum. Şimdi moi kelimesini gramerde tekrar öğreneceğiz tabii ki, merak etmeyin. Ama burada bilmeniz gereken, ben Fransızca konuşuyorum diye ben kelimesini vurgulamak istersek ne yapıyoruz? Moi ekliyoruz. Ve moi je parle français diyoruz. Anladıysak o halde cümlemizi tekrar edelim ve ikinci diyalogumuzdan sonra yeni dilleri öğrenmeye başlayalım. Moi je parle turc, anglais et français. Très bien. Şimdi ikinci diyalogumuzu dinliyoruz. Dikkatlice dinleyin. Écoutez attentivement. Est-ce que tu parles anglais? Oui, je parle anglais. Et toi? Un peu. Şimdi bu kısa diyalogumuzu inceleyelim. Est-ce que tu parles anglais? İngilizce konuşuyor musun? Est-ce que ifadesini soru sorarken sık sık göreceksiniz. Burada soru yapmak için kullanılıyor. İngilizce konuşuyor musun derken ki musun kısmına denk geliyor diyebiliriz. Peki tu kelimesini yakaladık mı? Comment t'appelles-tu derken tu demeyi görmüştük. Yine gördüğümüz gibi sen derken kullanıyoruz. Şimdi ben, sen, o gibi gramer konularını detaylı bir şekilde göreceğiz. Şu anda sizden istediğim eski konularda anlattıklarımla bağ kurabilmeniz. Haydi tekrar edip diyalogumuza devam edelim.
Est-ce que tu parles anglais? Est-ce que tu parles anglais? Très bien, çok iyi. Daha sonra ensuite ne duymuştuk? Oui, je parle anglais. Oui ne demekti? Evet anlamına geliyordu. Cümlenin devamını zaten öğrendik. Je parle anglais. İngilizce konuşuyorum. Devamındaki soruyu hatırlıyor musunuz? Et toi? Ya sen? Evet çok güzel. Devam edelim. Peki cevabımız neydi? Un peu. Un peu biraz anlamına geliyor. Hatta bu kelimeyi çok az demek istersek nasıl duyabiliriz? Un petit peu. Un petit peu şeklinde duyabiliriz. Şimdi diyalogumuz tamamlandığına göre yeni dilleri öğrenmeye başlayalım. Evet, je parle turc cümlesini alıyorum. Yani Türkçe kelimesini alıyorum ve Türk yerine yeni diller ekliyoruz. Je parle allemand. Almanca konuşuyorum. Je parle anglais. İngilizce konuşuyorum. Je parle espagnol. İspanyolca konuşuyorum. Je parle français. Fransızca konuşuyorum. Je parle italien. İtalyanca konuşuyorum. Je parle arabe. Arapça konuşuyorum. Je parle russe. Rusça konuşuyorum. Je parle chinois. Çince konuşuyorum. Je parle japonais. Japonca konuşuyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi zaten bizdeki kelimeleri de az çok benziyor. O yüzden yazılışlarını öğrenmek için mutlaka yazarak çalışmayı da unutmuyorsunuz. Şimdi okunuşları öğrenmeniz için de aşağıdaki cümleleri yüksek sesle okuyun. Lisez les phrases suivantes à voix haute. Je parle turc. Je parle allemand. Je parle anglais. Je parle espagnol. Je parle français. Je parle italien. Je parle arabe. Je parle russe. Je parle chinois. Je parle japonais. Şimdi size tavsiyem öğrendiklerinizi mutlaka tekrar etmeniz. Bir sonraki dersinizde bu öğrendiklerimizi kullanarak yeni kelimeler ve cümleler öğreniyor olacağız. Dersleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. A bientôt.